došla, bit će i momaka, a valjalo bi se i udat. E, valjalo bi. Ako kakav lip naiđe, ali moja mama kaže, pa je se ne udat nego ti za sve. E, pa dobro ona i kaže. A jebo me. E. A vid lipi cura, odakle ste vi? Iz Busovače, odakle su mom? A mi smo, a lipa sa Širokog Briga došli. Oj, iz daleka, kako vas je put nanio vamo? Mi čuli ovdje slavi Sveti Ante, kon tamo bit će denek, a bit će i cura. Kako me ste striće, odmah se namilo najljepše. A mi malo prošeta, poslije mi li puti. Ajde, pa bit će ikolo. Ajde. Senice!